Brigada Balita. Rapido. Brigada Balita. Magdudumara ang Tacloban City Public Employment Service o PESO Free Employment Coaching. Iyan ang adlaw Marso 25. Ha third floor CCD Lao Function Hall City Hall Tacloban City. Pagtitikang ang programa ito na alas 8 ang aga. Panuyuhan aktibidad nga makaghatag insaktong impormasyon para ha tika-arabot nga mega job fair ha Marso 28 yan ang tuig. Sugad ang properly writing ang ira biodata resume pagbuhaton hinsaktong sakto ha mga interview questions nga nakaangayan nga dokumento nga dadadon para ha mega job fair para hitaas nga tsansa ang posible dayon ma-hired on the spot. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan. Padayon nga ginahalpat iton mga otoridad ang mga responsable ang pamusil patay. Hausa nga construction worker a barangay Tumamak, Villaba, Leyte. Subay ha report ang kapulisan samtang nakaturog sa kuban iya balay ang biktima nga ginkilala kan alias Michael, 43 anyos may upat nga kalalakinan nga tumuktok ka iraportahan nga nagpakilala nga pulis. Idahan abrihan ang portahan ang biktima gintutukan inihin pusil nga gindara gawasan irabalay nga didto na ginpusil patay. Dayon naman nga kumalagiw ang mga responsable gamit ang usa nga busag nga van nga niya na padayon nga ginbubuhat ang investigasyon ang mga otoridad kung ano ang motibo hakremen. Ang programang ito ay inihatid sa inyo na Fast Relax kasangga sa bawat aray. Malipayon nga ginpahayag ang Tacloban City District Engineering Office nga 90% na ang nauhuman na drainage project in Barangay 83B, Cogon, San Jose. Ginpunduhan ang proyekto ay larom han 2024 General Appropriation Act nga may adat 19.5 million contract. Ginkakalakipan ang proyekto han pagkongkreto han 0.51 lane kilometers road ngan construction han 715 lane meters drainage system agod ma-improve ang accessibility ngan flood control. Hapag kaya padayon pa ini nga ginihingayad nga nakatalaan magin operasyonal. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo na Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.